Erik Jensenimik ateqarpunga, 39 ukioqarpunga, nakimananga inuiaqatigiit kalaallit sullikkumallugit sassarpunga. Qineqqusaarutissakka arlaqarput, soorlu Free Association aqqutigalugu Kalaallit Nunaata naalagaaffittut akuerineqarnissaa. Taamaalilluni Kalaallit Nunaat erfalasorput nammineq isumaqatiginninniarneq sutigut tamatigut. Kiisalu aamma OL-imut imaluunniit arsaattartut kattuffissaanni ilaasortatut akuerineqarnissarput sulissutigissavara. Qineqqusaarutimilu ilagilluinnagassaa tassaavoq kalaalimernit 5 kiluinnaq maanna Qallunaat Nunaannut nassiunneqarsinnaanera. Tamanna ajorluinnarpoq piniartortatsinnut, kalaaleqatitsinnut, kalaaliminernik perusuttartunut annertunerusumik maanga nassiussisinnaanerput taanna sulissutissama ilagissavaat. Tassami puulukimernit kukkukuuaqqallu nunatsinnut eqqussuunneqarsinnaasut qassersuusinnaagaluarpulluunniit illuatungaanili kalaalimernit maani killilersorneqarnerat ajorluinnarpoq aali naalagaaffeqatigiinnerup iluanillu. Taannalu sulissutissama pingaartut ilagivaat. Maligassiuisoq Folketingimut sassartitassarput nukittooq Qinerup.